Ngulangin. Rasulullah nggak marah, mahlan mahlan ya Humairah, tenang ya Humairah. Kalau kita dikata begitu, balikin wa alaika. Assalamu alaika ya Muhammad wa alaika. Mampus lu Muhammad, lu juga. Dia bilang ke seorang anak, bagaimana bapak Muhammad? Biasanya bapak kalong anak kampret. Bapaknya nyolong, anaknya ngepet. Fotokopi bagaimana aslinya? Masih Copot. Apaan tuh? Oke. Kita balik lagi di Copot. Apaan tuh? Apaan ke? Ini kali ini kita tampil beda nih. Bukan si Ono lagi yang kita reaction nih. Ini orang reaction apa Ini kita? kita reaction tentang siapa? Ini kita reaction lebih ke agama. Iya. Lebih ke agama, agama Islam. Di mana ini cukup viral, di mana ini mengocok perut sampai otak kita kekocok. Buset. Ngeri Tobat juga. gitu maksudnya. Oh, Gitu kurang lebih kayak gitu. Jadi ini di apa namanya? Orang-orang pada kenal dia dengan Ustadz Betawi. Dia orangnya Betawi banget. Ustadz Betawi yang ngomongnya lu gue. Apa-apa? Aneh-aneh. Aneh-aneh. Nah, itu aneh-aneh setan tuh. Aneh-aneh bentuknya. Iya. Nah, terus di sini siapa yang nggak kenal dengan Ustadz Atile? Ya. Tahu Atile? Kalau kinjak tuh aduh, Apaan tuh? itu yang kinjak ya. Kinjak. Aku. Mau tele. Oh, tele. Tele. Tele itu tai, itu mah ini Tile. Oh, tidak. Lain lagi. Apa aduh bodoh, ya Allah. Ustadz Tile, Tile itu apa namanya? Binatang ya? Tile mah yang kayak kumbang gitu, bangle. Bang. Tile mah itu Pak, kalau Hmm. kita kayak orang Jawa tuh. Pak Tile. Kalau paman tuh Pak Tile. Le, sini le gitu. Pale, udah Pak, Oh. putra ya Pak. Kagak mulai-mulai ini. Mulai-mulai. Iya, Mama, Pak Ustadz, maaf Pak Ustadz, Pak Ustadz, ayo, kita Canda Ustaz ya. lanjut nih. Action video Aji Tile. Ustadz Tile. Siapa sih? Iya, Ustaz Tile bener. Iya, Ustaz Tile, bener. Jangan mulai ya. Iya. dan oh baik, Gue ya lah. Iya, iya. kita dengarkan. Jongkok. Satu menit saya beli, 1 menit pendekan. Pokoknya yang penting Tile ngomong tapi jangan panjang-panjang, tendang. Kepada Tile kami persilakan. Sallu ala Nabi. Baik, terima kasih. Selamat. Terima kasih ceramahnya Ustaz Tile. Ya, terima kasih. Acara saya tutup dengan doa sama guru kita. Ya Allah, Habib Hasan, Masya Allah, luar biasa. Nah, ada Buya ini. Ya, Buya. Duet, Buya, duet. Ini katanya ini kasih Buya. Buya, doa. Ini jangan dia bilang, begini, begini, begini. Anu, jadi jalan-jalan bang dengan Siti Aisyah lagi weekend. Buru-buru Rasulullah pulang ngambil makanan, nengokin kepada orang yang sakit yang ludahi beliau Pak, sampai depan pintu, assalamualaikum. Yang sakit bapak, bu, bang, lagi berangkat di atas balai, ngeritil aja. Habis vaksin kali. Agak ASEAN kena Sinovac. Aduh. Bangun, duduk di hadapan Rasulullah. Dia bilang, Sodakta ya Muhammad, engkau benar Muhammad. Tiap hari aku sakitin, tiap hari engkau aku ludahin. Sekarang aku sakit, satu pun teman belum ada yang jenguk kamu, lebih dulu jenguk saya Muhammad. Saksikan sekarang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammad Rasulullah. Masuk Islam. Baru diludahin. Lagi ceramah di Taif, dilemparin kotoran onta, ditimpukin pakai batu, berdarah jidat Rasulullah yang mulia. Enggak tahu. Begitu kira-kira. Tangan. Ini guys, nyindir ya guys. Jangan diberi. Emang apa sih, Mas? Ini kalau bahasa kita, kalau bahasa kita, kalau bahasa kita, kalau bahasa kita. Kan beca. Jangan Jibril, saya dakwah jangka panjang. Kalau emang ini orang tuanya saya ceramain gak beriman, saya tungguin anaknya. Siapa tahu ninggang di anaknya beriman Jibril. Jibril kesel, anak bagaimana bapak Muhammad? Biasanya bapak kalong anak kampret. Bapaknya nyolong anaknya ngopet. Fotokopi bagaimana aslinya? Pasti kafir lagi. Jangan Jibril, kalau anaknya kafir juga saya tungguin cucunya. Sabarnya luar biasa. Terus mau apa kamu Muhammad? Izinkan saya mau berdoa kepada Allah. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, kasih petunjuk hidayah buat mereka yang nimpukin saya, karena mereka kagak ngerti. Tuh, Nabi bang kagak balas. Kalau model tilek dikituin. Lain urusan. Umpama nih kami live streaming, umpama nih tilek ceramah nih, umpama nih tilek ceramah nih, ya lagi ceramah ditimpukin batu sama polisi, umpama nih ya, umpama oke guys. Oke guys. Umpama yang dipotong kamera nih ya, videonya ya, viral ya. Umpama ini mati lagi ceramah, ditimpukin pakai batu, udah arah jidat Tile. Datang mereka Jibril ngasih tawaran, Tile. Umpama ini, umpama guys, umpama. Bagaimana kalau Monas gue cabut? Gue tibarin buat orang yang nimpukin lu. Apa kata saya? Sika Jibril. Mampus semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi kelamaan lu. Agak. Ya mati. Gimana guys? Untuk Ustadz Tule ini. Wah, mantep Pak. Dia kayak dia ceramah sekalian nyindir juga, edukasi. Wah, banyak nih Pak. Gua makanya nih. Ini kalau saya lagi diginin di game apa saya, wah. Kalau lagi apa? Kalau saya lagi misalkan ceramah ya, misalkan nih ceramah. Umpama. Saya lagi ceramah nih, rame nih umat. Bukan umat, gas. Apa tuh? Lu di kuburan. Oh. Lu lagi ceramah ini di kuburan nih. Ya kan, suruh bangun misalnya. Iya, misalkan bangun nih pada nih. Saya dilemparin, Pak. Sama ini yang batu nisan. Hah? Batu nisan. Iya, memang batu nisan. Gak terima ada tuh pokoknya yang di kuburan nih. Oh iya, kagak terima nih. Gak terima. Gimana? Datang. Si Jibril kan? Jibril. Oh, Jibril. Jib. Nah, saya dong. Agas gitu kan. Oh iya, Agas. Gimana nih kalau yang nempongin lu? Gua tiba nih. Pakai sanaro. Sanaro apa? Sanaro apa? Ultinya Sakura. Mobil Legend anjing. Ultinya Sakura. Sanaro. Sanaro. Terus jangan sekali. Dua kali. Aduh, ditendem. Ya begitu guys, terima kasih nih udah nonton reaction kita yang penuh dengan apa nih? Kebodohan ya. Iya. Tapi kalau Ustadz Tule-nya dia mengajarkan ya, jangan ngomong. Siapa isi itu Pak yang berpangkat? Hah? Enggak sombong. Oh, Rembo. Oh, Rembo. Itu Rembo tuh. Wah, cocok. Tiba-tiba cecek. Dia tuan cecek pala gua. Guys, jadi kalau menurut Feng Shui ya sih, orang ini lu kita jatuh cecek 7 hari sial betul-betul. Jangan nge-push Mobile Legend. Jangan nge-push Tapi Mobile Legend. 7 hari betul-betul. 7 kali terus. Kita harus mematahkan itu semua. Kita buktikan. Kita buktikan 7 hari ke depan. Aduh, mantu cecek sialan. Dua kali apaan tuh pala gua ditimpa cecek. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Copot. Aduh.